Alerta, el ronquido crónico no es normal. La falta de oxígeno al dormir pone en riesgo su cerebro y puede causar deterioro cognitivo. Su salud está en juego. Deténgalo con el dispositivo antirronquido. Su material especial guía la mandíbula a una posición natural que elimina el ronquido desde la primera noche. Es simple, cómodo y le da la calidad de sueño que su cuerpo exige. Solo en Offerfy Panamá tenemos este avance médico con un súper descuento exclusivo por tiempo limitado. Proteja su futuro y su descanso. Haga clic ahora para asegurar esta inversión en su salud. Respire mejor, hoy.